Ачасен сывлӑхне упрасси, Республика кунне хатӗрленесси, Чӑваш Ен делегацийӗн Беларуҫри ӗҫлӗ ҫулҫӳревӗ. Ҫак тата ытти ыйтӑва паян Михаил Игнатьев ертсе пынӑ тунтикунхи канашлура тишкерчӗҫ. Чи малтанах Михаил Васильевич тин ҫеҫ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ указпа паллаштарчӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫитес ҫул Республика кунне Шупашкарта ирттернисӗр пуҫне Канаш районӗнче те йӗркелеме суйласа илнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ачасене хӳтӗлемелли куна мӗнле йӗркеленипе кӑмӑллӑ юлнӑ. Хула мэрӗ Леонид Черкесов уяв кун тӗп хулара 12 интерактивлӑ тӳрем ӗҫлени пирки каларӗ тата унсӑр пуҫне кану паркӗсем те ача-пӑча валли яриех уҫӑ пулнӑ. Атӑл хӗрринче иртнӗ ҫӑлтӑрпа зарядка та шӑпӑрлансен асӗнче нумайлӑха юлӗ. Михаил Игнатьев пӗр 10-15 минутлӑх зарядка кунӗпе сӗтел хушшинче ӗҫлесе ывӑнакан ҫынсем валли йӗркелеме те сӗнчӗ. Демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатма пулӑшнӑшӑн республика Пуҫлӑхӗ спорт министрне Сергей Мельникова тав турӗ. Унӑн ҫак кунсенче ывӑл ҫуралнӑ иккен. Акӑ камран тӗслӗх илмелле тӳре-шаран. Кӑҫал пӗлтӗрхи ҫав тапхӑрти танлаштарсан 127 ача ытларах ҫуралнӑ. 207 ача ҫемьере иккӗмӗш. Ачасем вилесси 26% чакнӑ пулсан та Алла Самойлова министра ку пӗрре те лӑплантармасть. Сӗрӗм тивнипе аварире вилекенсем чакмаҫҫӗ. Чӳречерен тухса ӳкекен ачасен йышӗ нумайланни те сисчӗвлентерет. Хӑй ҫине алӑ хуракансем те пур-ха. Медиксем ҫакна шкул ачисен хушшинчи хутшӑнусен кӑткӑслӑхӗпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Кунта сывлӑх сыхлавӗпе вӗрентӳ министерствисен тата ачасен прависем енӗпе ӗҫлекен уполномоченнӑй та пӗрле ӗҫлемелли пайтах. Республикӑра ҫиччӗмӗш Шупашкар экономика форумне хатӗрленес ӗҫ кал-кал пырать. Унта халех 450 ытла ӗҫлӗ ҫын килме кӑмӑл тунӑ. Ҫав йышра Роснано, Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӳ, Европӑн аталанупа реконструкци банкӗ тата ыттисем те. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин республика делегацийӗ Беларуҫе еплерех кайса килни ҫинчен каласа пачӗ. Чӑвашри 30 организацие пӗрлештерекен ушкӑна ялхуҫалӑх предприятийӗсем, культура учрежденийӗсем тата промышленность хӑвачӗсем кӗнӗ. Пӗр-пӗриншӗн усӑллӑ килӗшӳсем тума та май килнӗ. Малашлӑхра ӗҫлемелли плансем пирки те калаҫса татӑлнӑ унта. Канашлура ҫанталӑк питӗ шӑрӑх тӑнӑран ҫын сывлӑхне упрамалли мерӑсем пирки те, вӑрмансене пушартан упрасси ҫинчен те хӗрӳ калаҫрӗҫ. Игорь Поручиков, Сергей Репчиков, Республика.